Ассаламу алейкум, махкой. 5-гӀа январехь буьйсанна 11-гӀчу ах даьлча дӀаязъеш ю шуна хӀара видео. ХӀара цхьа машинан ши сурт а ду хӀокху дӀасакхуьйсуш. ТӀаккха оцуьнца цхьаьна цхьа аудио ю дӀасакхуьйсуш. Эцу аудио ладугӀуьйту шуьга, ладогӀийша кхуьнга. КӀанте, на Горагорск с Грозного ши машен вовшахкхетта авари йоцуш муьлш бу ца хаьа. ХӀара ши машен номерш яра, шайна хала далахь дӀасакхоссийша, хьенан бу ца хууш, хьийза тхо кхузахь. Цхьанна фамили Висангириев ю, иномарки тӀехь волчун. Вукхунна ца хаьа, Ӏаьржа Приори тӀехь верг мила ву ца хаьа. Висангириев Аслан Хасмагомедович ву хӀара. ДӀасаяхьийтий шайн хала далахь. ХӀинццехь МВД пресс-службе куьйгалхочуьнга телефон тоьхна хаьттинера ас цунах лаьцна хӀума хаьий аьлла. Цо шен агӀор хьажа а хьаьжна, юха иштта хаам бира. Грозненский районехь хилла боху и авари, гӀалара араваьлча, Горагорск дӀавоьдучехь, Грозненский район юкъайогӀуш ю боху и меттиг. Оцу Горагорскера цхьаъ стаг и велла боху, валар нисделла, цуьнан Дала декъал войла, Дала гечдойла. Иза цуьнан цӀерачарна хууш ду боху, тахана 5 даьлча хилла ю боху и авари, 5 даьлча сарахь. Цуьнан цӀерачарна хууш ду боху, и иштта дӀаваьллий, гергарчарна хууш ду боху. Царна Дала иман, собар лойла, Дала гечдойла цунна. Вукху машен тӀехь ши стаг хилла боху, и шиъ а гӀала больнице охьавигна цигахь ву боху, иза цӀерачарна хууш ду боху. ТӀаккха царна а Дала марша. Наха хӀара аудио, хӀара сурт ши чӀогӀа дӀасакхуьйсуш долу дела, хӀара цундела гӀо ши дӀасаяхийта ца оьшу шуна, церан гергарчарна хууш ду боху шуна. Цундела хӀара дӀаса ма яхийта аьлла, иштта дӀаязъеш ю шуна хӀара. Кхин цхьа дехар дара сразу. Иштта цхьа хӀума хилла а хилла, цхьа зулам хилла а хилла, аша аудио, ерг цхьа хӀума записать еш хилча, видео записать еш хилча, аша группе чу кхуссуш елахь а, и муьлха число, хан а алахьара аша, и муьлха дийнахь хилла ду, мича хенахь хилла ду аьлла. И хууш хилча, тӀаккха наха кхана хан-зама яьлча дӀасакхуьйхьуьйтур яцара и видеош а, аудиош а. Дела реза хуьлда массарна а.